ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ngasi ingagi kunga taruk ni panba tang taramathui tha taruk lising ani kunga taruk ing sagol senumit asi goiba rasiful miyam da paudam jari ahambone lokhachaba mes rasi gi fal ayupung mapan dagi laibok phaba wakhal thokpa anauba asa lakadaba lei yena bana mangjab lerabasu yekna badi laksin jagani leisa pahang yona ngang sakpa paksagani thongni polam lei higo bris rasi fal ayupung mapan phawba yamna chakhut kadaba khongsal lei yengnaba laksin gani hakchang nungai jagani aphaba mafam kanba ngamjagani leisa pakhang yona mari di phari thoni polam lei higo mithun rasi fal nasak naral kaiduna sendong tanba yagani miyamna tengbang bigani chading hanthagani naitum aruba warep lowdaba phagani leisa pakhang yona ningjaba thungani thoni polam lei chini angangba karka rasi fal hakchang khingani nachana nagi mateng thajadana yamna kanagani thona phudokpa matang chagani arengara loksin ba phai leisa pakhang yona ningjaba thungani thoni polam lei angangba mathang de lokhachaba singara singfal puning phathana leiko thajaba marup lai guru gi poktak naigadaba numini miwa thajaba haipa saba yenaba mangani leisa pakhang yona yaka yengna chatlu thoni polam leinapu kismis kanyara singfal ayuk pung mapan phawba yamna phaba khongsal lei nasak naral chakhut kani angambana tengbang bi anam tan badi sakchu thokloi leisa pakhang yona nungsi mari de phari thoni polam lei chini angangba tulara sigifal thabaki paw nungai laibak phabana oje utakchu chawna phangani phinglabadi naral mayeng tabada natana imungda su khana chainagani leisa pakhang yona mai pakani thoni polam lei chini angangba brisik rasifal ayupung mapan dagi ningba mapa chargani hakchang nungai gani thona phudokpa kana jagani apha pungi thabakta khudi selu leisa pakhang yona mai pakchagani thoni polam lei higo dhanu rasifal hoya phaba mangani akhang hei sabana yeknaba hengatkani yeknabana su sum hengalakani arapagi mateng lobudi kana jagani leisa pakhang yona mi mateng phangani thoni polam lei angauba seng makara sigfal ayupung mapan phawba yamna kanagadaba khongsal lei miyamgi thajanabadi hantarakani akalaring singma khwaidagi pangba tagani leisa pakhang yona warungnaba leidi thoni polam lei chini angangba kumbara sigfal ayupung mapan dagi laibak phaba amadi mina lakchaba ngamdaba leigani hanana poram yathokpa natrabadi aruba thabak pang leisa pakhang yona mai pakchagani thoni polam lei chini angangba aroi boine lokhachaba mina rasigi phal ayupung mapan phawbada phaba thabak sing panghoba yagani thajaba marup mapangi mateng phangani imung manung wa tanaba chawkhatkani leisa pakhang yona ikai khumna bigani thoni polam lei higo thoni polam singa si sa na ningjaba laida soidana baki kapi mai soidana phangjagani mathang asida loijare mayamda pijaba ngasi goibara sifal khwai punapu amukana loisilakpada rajan khumuksamna taramna oksari